Oke. Mejuah-juah ras selamat pagi man banta kerina perpulungen Tuhan. Sikataken bujur man Tuhan Dibata i bas jam erpagi-pagi enda. Erkiteken iberekenNa denga waktu man banta guna banci ka kita ikut i bas link Zoom doa paginta. Sope lenga kari sibegiken renungen i bas erpagi-pagi enda si babai diaken emeritusta, man kam kekelengen kami, anak kami Esri, banci babaindu kita bas lagu-lagu pujin. Bujur. Puji Tuhan, haleluya. Wari enda wari Dibata. Pulung kita kerina jenda, rende nembah muji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Asa Kristen ja pagi ia, puji Tuhan si perkeleng e. Ia si nantangi kita i bas kuasa si gelap e. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Mari dage sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto, toto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa kami si tandai kami Kam arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan kami. Bapa, la erngadi-ngadi kami reh ngataken bujur ku adep-adepenNdu, Tuhan. I ja i bas wari erpagi-pagi enda, Bapa, enggo ka iberkatiNdu kami, Tuhan, i bas kami tunduh berngi ndai pe, Bapa, enggo ikawaliNdu, itemaniNdu kami, Tuhan, seh maka i bas erpagi-pagi enda pe, Bapa, meriah ka kel ukur kami, malem ate kami, Tuhan, erkiteken Tuhan katawari pe negu-negu kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, ertoto ka pe kami bas erpagi-pagi enda, Tuhan. I ja ate kami ka megiken ndengkehken kataNdu, Bapa. Maka pasu-pasuNdu ka kami, Tuhan. Erkiteken ate kami kari ndahiken dahin kami erpagi-pagi enda, Tuhan. E maka sope lenga idahiken kami pe dahin kami, Bapa, ate kami muji-muji gelarNdu si badia arah ende-enden pujin-pujin kami, bage pe arah kami megiken kata Tuhan i bas erpagi-pagi enda. Man kemahen Tuhan pe si mbeken renungen man kami, emkapken diaken emeritus kami, kakak kami nande Jesaya, Tuhan, si mbabai kami kari bas renungen firman Tuhan. Bapa, endesken kami kemahen Tuhan enda man baNdu, Kam si masu-masu ia i bas kegeluhenna, terlebih-lebih i bas pendahin ras usaha si idalanken keluarga enda pe, Tuhan, Kam tetap si masu-masusa. Bage pe, o Bapa si ni Surga, ertoto ka kami man kami kerina si melayani i bas jam erpagi-pagi enda. Emkap anak kekelengen kami, Esri. Tuhan, enda pe tetap iendesken kami anak kekelengen kami enda man baNdu. Kam si nemani kegeluhenna, si masu-masu ia i bas aktivitasna, khususna i bas kuliahna pe Tuhan, pasu-pasundu Bapa, gelah alu bage anak kami enda pe banci ka meter dung kuliahna, tentuna are pe banci ka dat kena dahin si mehuli si ibereken Tuhan. Bage pe nandangi pertua kami, pertua Bapa Paskal Brahmana, si katawari paksa pe enggo nyikapken link Zoom kami enda pe Tuhan. Enda pe o Bapa si ni Surga, la kami lupa ertoto man bandu Tuhan, gelah Kam tetap si masu-masu pelayanan kemahen Tuhan enda, khususna ka pe usaha pendahin si dahiken pertua kami enda pe Tuhan, Kam tetap si masu-masusa, Kam si mereken kesehatan man kerina isi jabuna, bage pe anak-anak, bage pe Nora i tengah-tengah jabu. Endesken kami ka keluarga pertua kami enda man bandu. Bage pe Tuhan Yesus man kerina kami si terlibat i bas Zoom enda pe Tuhan. Enda pe o Bapa si ni Surga, Kam tetap si masu-masu kami kerina Bapa, gelah alu bage i bas kami usur ndengkehken katandu i bas tiap wari enda pe Tuhan, la sia-sia Bapa, tapi lit kerina gunana, guna kami menguatkan dan meneguhkan iman kami si katawari paksa pe Tuhan, tentuna e menjadi pengarapen kami bas Tuhan nari. Bujur Bapa, bujur Tuhan, endam pengendesen kami man bandu, reh kami alu meteruk ukur, bage pe sasapkenndu dosa si bahan kami tep-tep wari. Bujur Tuhan, alokenndu pertoton kami enda, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sope lenga kari kita ibabai renungen emeritusta, e maka mari ka dage siangkatken pujin man bandu anak kekelengen kami Esri, bandu ka laguta, jur. Kata ni Dibata sekel e perluna bas geluh enda. Ogelah pustaka ce ia ngerana man banta kerina. Gegeh i bas geluhku, kataNdu si tuhu-tuhu ras pasu-pasuNdu. Kata ni Dibata e jadi senjata bas geluh enda. Lawanlah musuhta, la arah gegehta ipemenangna. Tetap kal ukur kami, la lit kebiaren dari Tuhan si nempati. Bujur, genduari man bandu diaken emeritus kami, banci babaindu kita ku bas renungen firman Tuhan. Bujur. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, meriah kal ukur kami, Bapa, enggo ipersadakenndu kami, anak-anakndu i bas link Zoom, bas doa pagi enda, Tuhan Dibata. Iogeken kami katandu si badia, arah kisah Rasul Paulus, Tuhan Dibata si masu-masu. Bapa, bujur kataken kami i bas kesempaten enda, maka tek kami i bas kami pulung i bas link Zoom enda, Kam pe hadir arah KesahNdu si Badia. Ertoto kami erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Ogeken kami jenda Kisah Para Rasul 28, Kisah Para Rasul 28, ayat 2b, ayat 7, ras ayat 10b. Ogeken kami ayat 2b. Mereka menyalakan api besar dan mengajak kami semua ke situ karena telah mulai hujan dan hawanya dingin. Ayat 7, tidak jauh dari tempat itu ada tanah milik gubernur pulau itu. Gubernur itu namanya Publius. Ia menyambut kami dan menjamu kami dengan ramahnya selama 3 hari. Ayat 10b, mereka menyediakan segala sesuatu yang kami perlukan. Ogeken kami i bas buku renungan Manna Sorgawi, temana memahami kebutuhan orang lain. Hal baik lain yang ditunjukkan oleh orang-orang di Pulau Malta adalah memahami kebutuhan orang-orang yang datang di pulau tersebut. Dalam hal ini adalah Paulus dan orang-orang yang bersama dengan dia. Pada saat kedatangan Paulus dan orang-orang yang bersama dengan dia, dikatakan di dalam Kisah Rasul 28 ayat 2b, mereka menyalakan api besar dan mengajak kami semua ke situ karena telah mulai hujan dan hawanya dingin. Dikatakan bahwa cuaca mulai hujan dan hawanya dingin. Sangat mungkin ini terjadi pada bulan Oktober yang hawanya cukup dingin dan kadang disertai dengan hujan. Jelas bahwa kehangatan tubuh merupakan kebutuhan mendesak, apalagi mereka berada di dekat laut yang baru saja terjadi badai yang menghantam kapal ditumpangi Paulus. Penduduk Pulau Malta memahami kebutuhan itu, maka mereka menyalakan api besar. Bukan hanya penduduknya, Publius pun menunjukkan diri sebagai orang yang memahami kebutuhan orang lain. Yang dia lakukan adalah menjamu Paulus dan orang-orang bersama dengan dia. Tidak terlalu sulit bagi Publius untuk menjamu Paulus dan orang-orang yang bersama dengan dia, mengingat Publius adalah orang yang sangat mapan dalam hidupnya. Apa yang dia lakukan sudah cukup menunjukkan bahwa dia adalah orang yang baik dan memahami orang lain. Pada saat Paulus dan orang-orang yang bersama dengan dia akan meninggalkan pulau tersebut, dikatakan di dalam Kisah Rasul 28 ayat 10b, "Dan ketika kami bertolak, mereka menyediakan segala sesuatu yang kami perlukan." Bisa dikatakan bahwa Paulus dan orang-orang yang bersama dengan dia sudah habis-habisan, karena dikatakan di dalam Kisah Rasul 27 ayat 18b, mereka mulai membuang muatan kapal ke laut. Juga dikatakan di dalam Kisah Rasul 27 ayat 38, mereka membuang muatan gandum ke laut untuk meringankan kapal itu. Tidak ada bekal lagi untuk melanjutkan perjalanan mereka, padahal perjalanan mereka masih jauh. yang tentu memakan waktu yang lama. Orang-orang di Pulau Malta memahami kebutuhan ini, dan mereka menyediakan apa yang dibutuhkan Paulus dan orang-orang yang bersama dengan dia. Tentu saja, apa yang mereka lakukan kepada Paulus dan kawan-kawan itu membuat perjalanan Paulus dan kawan-kawan menjadi lebih nyaman, tidak khawatir akan kebutuhan mereka. Sifat kita sebagai manusia berdosa adalah ingin dipahami oleh orang lain, termasuk dalam hal-hal yang kita butuhkan secara jasmani. Namun, kalau sifat ini yang kita kembangkan, maka yang terjadi adalah kita akan marah ketika orang lain tidak memahami kita, dan keegoisan kita akan bertumbuh dengan pesat. Oleh sebab itu, mari kita meminta kepada Tuhan untuk memampukan kita memahami orang lain, memahami jalan pikiran dan kebutuhan hidup mereka. Dengan hal itu, akan timbul belas kasihan di dalam diri kita ketika melihat orang lain kesusahan dan akan berusaha untuk menolong mereka. Si barenda enggo iogeken kami, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, bujur kataken kami, Bapa, i bas kami ngoge kataNdu si badia, enda pe Tuhan, meriah kel ukur kami, maka kataNdu enda banci jadi gelemen man kami, i bas kami ndalani wari-wari kami. Kam Tuhan si ngajari kami, si mimpin kami, gelah kami pe ngasup memahami kalak si deban, gelah kami pe banci saling menerima uga situasi kalak si deban. Tuhan Dibata, enda me si ipindoken kami man baNdu, gelah alu bage Bapa kami selaku anak-anakNdu banci naksiken kemulianNdu man kalak si deban. Bujur Tuhan, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Bujur, Kak. Amin. Bujur ninta man Diaken Emeritusta si enggo mbabai kita i bas renungen firman Tuhan. Tuhan si masu-masu, Kaka Emeritusta. Genduari, sope lenga kita kari ibabai doa syafaat oleh diakenta, Diaken Nande Desla, kai nari si man totonkenta, maka banci sibelasken. Adi la lit, maka silanjutken. Man bandu, anak kami Esri, babaindu kita ku bas lagu-lagu pujin. Man bandu kari Diaken Nande Desla, maka babaindu kita ku doa syafaatta. Bujur. Oke, Kak. Segedang-gedang geluhku itemani Penebus, labo kai pe lit si kurang adi tanna negu terus. Dame Surga lit bas aku, iusekenna bangku. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Segedang-gedang geluhku kubentasi kerina e, lit si mberat reh man bangku, Ia penahangisa. Labo pediatna dabu, Ijagaina aku iban keleng atena. Mari si persada ukurta ras kita ngadap ku Tuhan, mindo gegeh alu pertoton syafaatna ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur bujur isehken kami man bandu Bapa i bas jam erpagi-pagi wari enda. I ja iatenkenndu denga kami, Tuhan, guna ikut buat bagi muji-muji Kam, arah ende-enden pujin kami, Tuhan. Bage pe ikutkenndu denga kami guna ndengkehken katandu i bas jam erpagi-pagi wari enda. Enda enggo banci dalanken kami, Bapa. Mari, Tuhan, pasu-pasu kami, sampati kami alu kuasa Kesah Si Badia, gelah katandu enda banci dalanken kami i bas kegeluhen kami setep-tep wari, guna ngasup kami rusur jadi berkat man teman kami, sekelewet kami, Bapa. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, totoken kami kerina kami si mbuat bagin, baik perpulungenndu si enggo hadir i bas link Zoom enda, bage pe kerina si ertugas, Tuhan, Kam kerina si masu-masu kami, Bapa. Jenari, Tuhan, itotoken kami kerna perdalinen perpulungen gereja Tuhan, si terkhusus i bas gereja kami GBKP Tambun enda. Bapa, kerina endesken kami kegeluhen kami ku bas tanNdu, melala perbeben pergumulen perpulungen Tuhan. Bapa, mindo kami, Bapa, maka campur tangan Kam i bas si enda. Bereken kerina gegeh kengasupen man kami, terlebih bereken kesehatan si sempurna si rehna i bas Kam nari man kami kerina ngawan-ngawan i perpulungenndu. Bage pe paguh kiniteken kami, pengarapen kami nandangi Kam, Bapa. Kerina usaha ras pendahin si enggo ijinkenndu, si percayakenndu man kami, Bapa. Malem kel ate kami, Tuhan, adi pasu-pasundu, gelah arah usaha pendahin si nidahiken kami banci ncukupi kerina keperlun kegeluhen kami, terlebih-lebih kami ndalanken aktivitas kami, pelayanan kami nandangi gereja Tuhan. Bage pe, Tuhan, malem kel ate kami, Bapa, adi anak-anak si enggo pelimikenndu ku tengah-tengah jabu kami jadi anak si erkemalangen man Tuhan. Pasu-pasundu kerina, Tuhan, anak-anak kami, baik i bas pertumbuhen perkembangan anak-anak kami, baik i bas pendidikenna, Tuhan, baik i bas perkuliahenna, Bapa, i bas ia ndarami dahin, Tuhan, si langa ndatken dahin, pasu-pasundu anak-anak kami gelah meter ndatken dahin, si kuliah denga, Bapa, pasu-pasundu, Tuhan, berekenndu hikmat kepentaren man anak kami kerinana, makana banci dungina perkuliahenna, maka bage malem atena, malem pe ate kami orang tua. Totoken kami, Bapa, si enggo seh paksana, Tuhan, ndatken teman geluhna. Enda pe, Tuhan, mindo kami, makana si enggo sisediakenndu si jadi teman geluh anak-anak kami, Kam si nuduhkenca, Bapa, gelah alu bage malem pe ate anak kami, malem ka pe ate kami, Bapa. Bage pe totoken kami, Tuhan, melala denga kal si lit i bas GBKP Runggun Tambun enda, si enggo erjabu, Tuhan, si langa ndatken tuah. Bapa, enda pe mindo kami ersada arih, ersada ukur ku bas tan Tuhan. Kam, Tuhan, si njamah kerina kandungen kekelengen kami. Gelah alu bage, Bapa, banci ia ndatken sada pelimikenndu anak ku tengah jabuna, maka malem atena, sempurna akapna i bas ndalani kegeluhenna. Berekenndu kesabaren man kekelengen kami enda kerinana, maka seh waktuna pe ia ndatken tuah si rehna i bas Kam nari. Kerina kegeluhen perpulungenndu, Tuhan, endesken kami ku bas tanNdu, terkhusus, Bapa, si sangana ngenanami perbeben penakit, Tuhan. Lit si sangana gundari irawat i rumah sakit. Lit si ngenanami penakit si enggo lit seminggu, mungkin lit sebulan, mungkin si enggo lit menahun, Bapa. Enda kerina endesken kami ku bas tanNdu, terkhusus si sangana gundari ngenanami sangana i bas perawaten. Kekelengen kami emkapken Nande Angel Tarigan. Bapa, endesken kami kekelengen kami Nande Angel Tarigan ku bas tanNdu. Bapa, jamahndu daging kulana, Tuhan. Dudurken kal tanNdu si melias, Bapa. Sempurnaken kesehatenna. Pasu-pasundu tambar perawaten si nisehken man bana. Bereken gegeh semangat man bana, Tuhan, gelah alu bage sempurna kesehaten kekelengen kami, bage pe keluarga, Tuhan, mungkin si ndauh ringan, Enda pe Kam si masu-masusa, bage pe si ngadep-ngadep kekelengen kami enda, Kam si masu-masusa, makana kekelengen kami Mama Angel pe tersehat i bas penakitna nari. Bage pe totoken kami, kekelengen kami Bapa Andre Barus. Enda pe Tuhan, mindo kami ras sada ukur kami nyataken kuasaNdu mujizatNdu Bapa, nandangi kekelengen kami Bapa Andre Barus. Makana arah mujizatNdu enda pe Tuhan, malem ate keluarga enda, gelahna ia sehat sempurna i bas ia ngadap-ngadap penakit enda pe ndatkenna gegeh si rehna i bas Kam nari. BerekenNdu kesabaren man keluarga si ngadap-ngadap ia. Sehat sempurna Tuhan, kekelengen kami, Mama Andre pe si ngadap-ngadap keluarga kami, Bapa Andre Barus enda. Endesken kami Bapa Andre Barus ku bas tan Tuhan saja, si sangana pemulihen kesehatan pe Tuhan. Kakak kami nande Liset Sianipar, enda pe endesken kami ku bas tanNdu Tuhan. Makana i bas ia ngadap-ngadap penakitna pe, ngasup ia rusur pengendes erpengarapen man Tuhan. Makana ia pe tetap paguh kinitekenna nandangi Kam, semangat ia i bas ndalani penakit si lit i bas daging kulana, maka tek kal kami pe Tuhan, ia pe berekenNdu kesehatan si sempurna. Si enggo ndekah kal ngalami sakit penakit pe Tuhan, emkapken kekelengen kami, nande Ina, nande Teja, Bapak Geiri, Bapak Torong, nande Torong, anak kekelengen kami Oki, Depa, Depi, bage pe mungkin si la singetken kami gelarna Tuhan i bas paksa enda. Bapa, hadir Kam Tuhan, Kam kerina si mbereken semangat. Pasu-pasuNdu kerina usaha tambar si ndahiken kekelengen kami enda. Makana seh i bas waktuna, i bas paksana si enggo sikapkenNdu. Makana malem kekelengen kami enda kerinana. Maka gejapkenna Tuhan, keleng ateNdu la pernah erleka ras ia. Maka i bas bagenda pe perbeben si reh ku kegeluhenna, ntah pe i bas si nanamina, enda Tuhan atas ijinNdu Bapa. Maka pengasupNdu ia, berekenNdu pengertin man kekelengen kami enda kerina. Maka belinen keleng ateNdu Tuhan, asa penakit si nihadapina. Makana tek kal kami Tuhan, bas paksana sehat kerina kekelengen kami. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, itotoken kami Tuhan i bas perpulungen kami GBKP Tambun enda. Bas kerina si enggo terpilih jadi panitia, ikapken panitia janji iman, panitia pembangunan, panitia IMB, bage pe panitia kerja rani, Bapa, Kam kerina si mbereken semangat man kerina panitia enda, Bapa. BerekenNdu Tuhan kerina kesehatan, bage pe man keluarga banci kerina mendukung, gelah kai kerina tugas pelayanan si enggo ampaiken man kami. Ngasup kami kerina ndalankenca alu gegeh semangat kepentaren hikmat si reh i bas Kam nari. Maka banci pe Tuhan kerina si enggo iprogramken kami bas gereja kami enda, banci enda terlaksana kerinana. Bage pe totoken kami kerinana Bapa, kerina kemahenNdu pertua diaken emeritus pendeta, bage pe norana ras kerina rikutken keluarga, bage pe pengurus kategorial, pengurus PJJ, guru KKR kami, kerina Tuhan ipasu-pasuNdu, gelah kami pe semangat kerina i bas pelayanan kami, alu bage ermulia gelar Tuhan. Totoken kami pe bangsa ras negara kami, pemimpin kami mulai tingkat tertinggi sampai terendah, enda pe kerina berekenNdu hikmat kepentaren. Ngasup kerina ndahiken tugas pelayanan alu tetap erkemalangen kerina man Tuhan saja. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, melala kal si harus sipindoken kami man baNdu Tuhan. Tapi tek kal kami Tuhan, kai si niperluken kami enggo sikapkenNdu kerina. Sebab keleng kal ateNdu nandangi kami kerina anak-anakNdu. Makana i bas kami mentasi wari enda pe, tetap pasu-pasuNdu kami, ngasup kami rusur jadi berkat, ngasup kami ndalanken rusur bagi si ngena ate Tuhan. Terpuji Kam Tuhan, enda me toto sembah ras pengarapen kami. Melala salah lepak si nibahan kami, ula Kam ertaktak gelah tetap metunggung kami suri gelari anak-anakNdu. Sempurnaken toto kami enda Bapa, i bas Yesus kami reh man baNdu, si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, Bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Amin. Bujur diaken, bujur pe man banta kerina si enggo tergabung bas link Zoom enda. Dibata si masu-masu kerina, usaha pendahinta, sehat-sehat ras mejuah-juah kita kerina. Amin. Bujur.